Sang zom unah hong suan toto na hih man lungdam kong ko hi. Na sang laptop nopte khat veivei lok zel, kuai zel cina. Ahi zongin amau hong kho mahmah in, hong to mahmah inah sangpi a lamto thei pan na hih manin, nung kuaih laitak, nung lok laitak ahi phial zongin, nang deih bang hi ta hen Topa, nang deih bang hi ta hen. Hong lamto veve ding, nang hong belte hong tamasak lo ding Pasian na hih manin lungdam kong ko uh hi. Nang hong sam minamte ka hih manun lungdam kong ko hi. Nang hong sam minamte hong maizumsak lo ding na hih man lungdam kong ko hi. A minam bek hi loin innkuan mimal in zong nang hong muangte, Lebanon tamtak kung bangin kho ding ahih man lungdam kong ko hi. Nang sungah nuamsa ka hih manun ka teh uh vul ngei lo dinga, ka gah uh a gah hunin gah ding ka hih manun lungdam kong ko hi. Guntui ahi Jesu luanna phungah kisuan singkung minam ka hih manun lungdam kong ko hi. Nang hong phungvuh tawntungin Pasian aw, nang bek mah kong lamen uh hi. Jesu minin kong en in kong thum hi. Amen. Lungdam ei, na tua kik ko. Na dam uh hia guai? A nitak tawp nang hi petpet ta ve. Na lungdam lua uh hia? Sia khat, a pawlpite a nutsiat ding cianga a lam a kaipa unah, Jesu i lawm hoih pen cih la sa ni ci maw kai cianga, ei, kei Jesu in hong lakkhiat no lungdam maw ci kik sansan ci-in ah. Tuni bel ngaihhuai lua na hih ciang ua lung bang hong leng dek kei mawk. Inah, Malaysia ten nong zindona uh, nong itna uh, a i biakpa Pasian, a na ka sepsak uh Pasian inah nakpi takinah thupha tawh hong dawm kei ta hen. Kei thilthial nong phawk uh, me kikhiatna ci ding maw, election ci ding zezen ding maw, ahih kei leh sia ding na teelna uh video na mu kha ing inah, bang kisuang liang. Sia Khai Pek hi ngel veu, ka min sama kiko lala pen. Inah, no nong deihsakna uh hangin kei hih lai ang ding kha ka hih manin lungdam. Tangtel mit nai cia zongah phalopa nong phawk manun lungdam hong ko ing ei. Tua ka cih uh leh ka khangnote khotun tangtel mit naipi nga le letmat sawm ung ci ei ciangah. In ha, hih lai-a sia hong pai khempeuh zan simin pawlpi tuamtuam pan siate kong mu a, lungdam. Na picinna uh Topan thupha hong pia ta hen. Zomi zan sim hong sim khempeuh, off day ngah lo napi-in online a hong en khempeuh ahi zonginah, Pasian thu tuni thum sung lungngaihpih khempeuh Topa inah a gah hunin a gah zo dingin a thupha hong pia ta hen. Tua bek hi loinah worship a ni masa nitak paninah worship te hi taleh, Pasian biakna sung mah hong makaih inah Pasian hong biakpih na hih manun a lungdam. Musician te zong siam thei mahmah, tight thei mahmah, nuam mahmah ih maninah lungdam mahmah ei. Topa inah musician te zong, Zomite, Mikangte khit ciang leitung ka et et le Zomite zahvala phatna le biakna tawh Pasian a veh om lo ah a mu mai kai ve. Na en en leu cin, tenu i na heh kei hen la. Sanggam Mizo ten zong ei zah a praise and worship la nei lo ahi ve. Tua zah khat in a Chin Pyine sungah i sanggam dangten zong nei tuan lo. A Mikangte sim lo, mivomte, Kalawmten zong praise and worship lian nei lo lo ahi ve. Amau tualsuak phatna la le ei galhiam lai cih dante maw, amau tualsuak phatna la le i Tedim labu dan amau pau ah a let uh pen mivomten nei in. Ahi hang ei dan a tua contemporary praise and worship khangthak Pasian biakzia tawh Pasian in nakpi takah a veh pen minam dang thei lo ka hih manin khahsuah het lo in ah Pasian a biabia zo dingin Topan thupha Zomite hong pia ta hen. Tua zawh ciang Pasian tung ka lungdam, hih lai-ah hun hong zatsak bek hi lo in ah, tu laitak Zomite kiangah Pasian nasem dingin tu khangah hong piansak Pasian tung lungdam ing. No khang tawh kithuah kha Pasian nasem ka hih manin ah angtang mahmah ing. Pasian nasemte a it siam khang, a ngekbawl siam khang, pawlkhat in zong bel thuhilh siam in ah. In ah, ahi zongin ah Pasian nasemte a pahtawi, a it siam Pasian na it manun tua khang tawh kithuah kha ka hih manin ah hampha kisa mahmah ing. Zomite Topan thupha hong pia semsem hen. Tua ciang ka kamsiam tawp hong hi ta hen la, tua hi kei leh lungdam kohna tawh kei zong hong ni tum kha thei ding ka hi ciang maw. In ah, tua ciang lungdam ko hong hi hen la, ka zanitak Zikhe Dawn Kha in, na kisiam mahmah hi ta ve. Zikhe tetta sung pan hong lakkhiat uh. Zikhe Dawn Kha in ah ka gawl hong tak dek pianin tua warm up na dan a damdam hong pau phot hi ngei maw. Tua hi kei leh bel a cil pan hong fire ding. In ah tun hong warm up to ning in damdam in ah hong nuam, hong lemlem to ding hi. Na kiang ma tek na len un la, zanitak sang na nak neu zaw hial in a kici pak dih va len. Na kici vo, na kici vo. A ci lo lo dawi. Ok, na kiang uate na len un la. Nang pheisam maw ngal khuahang na kici leuleu dih va leh. Ok. Pawlkhat pen pheisam le ngal khuahang tawh i kikhen zawh sawt nai lo lua i cianga Facebook lamah i gial khawng dawk kikkik thei zel in ah, tua khempeuh zong Jesu min tawh tan hang ei maw. In ah, a ngal khuahang le a pheisam teng Jesu min tawh nial hang ei. Ok. Khatvei serious in na kilen kik leuleu un la. Nang tawh a 17 vei Zomi Cialpi ah ka kihel khak, angtang ing, Topan thupha hong pia hen na kici va le. Hih khawmpi a dingin ah ka sermon ding ka kithawi laitakin ah ZCF Kanaan-te i Jubilee Magazine-te hi zongin ah, siate vaihawmsak in ah, ZCA-te zum ah ka sim lai, Sia Mungpite na thei tam maw, sim in ah, keima in ah kua tengin Zomi Cialpi a thu gen khin hiam cih limtak en suk in ah, tua zawh ciang a sermon thulute uh bang hiam ci in ah YouTube ah keima in ah a kigen, Zomi Cialpi a thu kigen khempeuh, YouTube ah om khempeuh ka ngai a, amau gen nai loh thu gen nuam ka hih manin ah, keima a Zomi Cialpi a sermon speaker khempeuh zahtakna kong pia a, no liang ko tungah a ding hing, khangthak ka hih uh hangin, bulpi nei lo a mawk din hi lo in ah, koma paite tung, siate tung liang ko tungah a ding hi ung ci in ah zahtakna hih lai panin ah khangthakte sik le tang in ah, sia koma khempeuh tungah zahtakna hong pia ung ei maw. In ah tua bek hi lo in ah i siate tampi upa khin ta, i it mahmah tampite kia ding bangin ah, Zomi sungah Assemblies of God, AG lamah en ding hi leng, Sia Khai Suante ki-itpih mahmahte nung nusia khin. Tua lo a Baptist lamah en ding hi leng, Dr. Do Suan Mungte, Evangelical Baptist panin ah, Sia Do Suan Mungte zongin ah Tuiphum sung pan mah in zong sia i it tampi takin nung nusia khin a, tua bang i ngaihsut ciang i lung bang hong leng mawte. Tua ahih manin ah tomcik i nuntak sung i siate i zongin ah, mipi zongin ah a ki-it siam dingin Topan Zomite thupha hong pia hen la. Hih Zomite mahmah a siate uh it taktak uh, a siate un zong a pawlpi mite it taktak ci-in ah a kithei kha minam hi dingin Topa in i vekin thupha hong pia kim tek ta hen. Ka thulu lamah hong lut nuam ing in ah, Lai Siangtho na tawi uh leh Rom a lian 6-na hong phen unla. Tuni zani tanin ah Kolose a lian 1 a neu 13 i sut a, tuni Rom zawmah, Rom lamah lut ni in ah. Rom a lian 6 a neu 14 panin hong sim ning. Note pen thukham sawlna hangin nasem hi loin, Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih uh manin mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Eite pen thukham uk hi loin, Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi. Mi khatpeuh thu a mang dingin amah khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi. Mawhna na bawl uh leh sihna a thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi. Nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in, tu-in note tungah a hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh uh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. Note theihtheihna ding nisim nuntakna ziate tawh a hong genteh ka hi hi. Nidang lai-in hoih lohna le gitlohna a gamta dingin na pumpi uh na bup piak uh mah bangin, tu-in a maan nate sem dingin na pumpi uh bup piak unla, nuntakna siangtho nei ta un. Mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam lo hi. Ahi zongin tu hunin gamtat dingin zumhuai na sakte uh tua hun lai-in na gamtat manun bang thaman ngah na hi uh hiam? Tua na gamtatna thaman uh sihna ahi hi. Ahi zongin tu-in mawhna bawlnopna panin suakta-in Pasian khut sung mi na hi ta uh hi. Tua i za hia? Ahi zongin tu-in mawhna bawlnopna panin suakta-in Pasian khut sung mi na hi ta uh hi. Tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin nuntakna hi a, a tawntung nuntakna tawh a kizom ahi hi. Bang hang hiam cihleh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tanciat a ding thupha hong hisak ta hen. Tuzan hong kikhawm cilna om uh hia, khut nong lik pak uh dia hehpihna tawh. Hei, lungdam ei, lungdam ei, na khiatsak vo. Hong kikhawm cilte a dingin ah le hong sim kikkikte, hong kihel kikkikte a dingin ah i phawk kik dingin ah, a ni masa i gen le zan ni a i gen khat le nih hong gen pak ningin, tua zawh ciangin ah i sermon a banban hong paisuk ding hi ngei maw. A ni masa i gen pen Vision of King, Topa Jesu kumpi ahihna i muh ngeingei le kha thu ah a thuk penpen a kilut hi ta a, tua i muh ngeingei le i nuntakna, i lunggulh ahi zongin, i duh i deih, thupi i sak, i affection le, Mikangten affection a cih le i values pen thupi i sak le i duh i deih pen hong kilaih in ah, i mel i puam, i ngaihsutna, i world view, Weltanschauung ci-in ah German ten a gen, i leitung muhzia nangawn Jesu kumpi ahihna i muh ciang hong kipumkhel hi ci-in ah a ni masa in i gen a, tua i genna a hang pen kumpi nei loin kuamah kiom lo a ci-in ah zan nitakin i gen a, bang hang hiam cihleh a laizang, a laihawl pawl cih pen Pasian le dawimangpa tawh kisai a le mawhna le hotkhiatna tawh kisai in ah, hell le vantung gam tawh kisai ah a laihawl pawl om lo ahi ve. Isaiah tua pen, there's no middle ground between heaven and hell. Vantung le hell kikalah a laizang, a laihawl pawl om lo. Zan a i Lai Siangtho simna in ah, dawimangpa le mawhna sila na hih kei leh Jesu sila na hi hi. Dawimangpa le mawhna na kumpi, na to ahih kei leh mawhna na to ahih kei leh Jesu na to hi hamtang. A laihawl pawl om lo. Bang hang hiam cih leh Pasian in ei a hawm dinga hong bawl hi lo. Mihing pen Pasian in a hawm ding, tua hanga Topa Jesu in ah dawi a kihawlkhiat ciangin a mun pen siang mahmah a, a dang bangmah in a luah kei leh tua dawi pen hong pai kik a, a zah tampi in ah luah khum hi a ci ve le maw, na sim ngei uh hia? Bang hang hiam cih leh mihing pen a empty, a hawm dinga hong kibawl hi lo. Tua hanga na hawm ngeingei leh suicidal thoughts, kithahnopna, nuntak cimtakna, kung fu siam lo pipi inn tung pan diangkhiat nopna. Ai, ei dan khawng a siam bek hi leu cin. Ka pute khat in kung fu cih khawng Chin mawngtui hawp a ka hawp. Malaysia ten hehpihna tawh inn tung pan a leng thei kisak pen na na khawlsan ta dingin Topa min tawh hong ngen ning ei maw. Hawm i kisak ciang a piang thute hi ve tuate. Maw. Tua ahih man Pasian in hong uk a hong luah kei leh mawhna le dawimangpa'n hong luah ding hi ziau. A lai pawl om lo. Tua hanga Jesu ki-uksakna pen khalam hat te ahi lo a, a ABC of Christianity hi ci ve. Khristian kipatna hi. Piangthak i hih nak leh i kumpi kilaih hi ci a. A ni masa in ah kumpi hoih neih a nopzia i gen hi. Hong kisial pak leng, na ut uh leh America pai un la, ang ko Aussie lamah. Ai, tai. Pawlkhat in tua teng khong na kat khia sese dingin hong khel bawl ding. Australia pen Topa thupha tawh gam hoih, gam nuam mahmah khat hi. Norway khawng zong kumpi hoih mahmah ahih man nuam mahmah, amau medical free maw, ki-etsak man free le sangkahna free hi, PhD dong. Ka zawlpa Tangsem bang Pasian in Norway a koih lohna pen zi nei lo a lai simsim ding ahih cianga free hi mawk ahih cianga, zi a neih ding a deih mana India a koih hi. Khat gen pak nuam ing ei maw. Australia pen kumpi hoih ahih manin ah a nopna khat ong gen leng. Genteh nadingin ah i tate bang a ngeina pian bangin hong piang lo hileh, tai velvul kep kul bang hileh, kumpite in a cinat lam hong theihpih ciang NDIS ci-in ah sang a tuam hong kahsak ding a, na ta nang kem ding maw, siamahte kemsak ding ci ding a, ka ta ken kem ning na cih leh a kem dingte khasum nang hong pia ding uh hi. I telsiam hia? Tua bek lo in ah Nipi ni kikhop ciang kumpite kiang ngen lecin amau na kikhop sung na ta hong kepsak ding, siamah hong sapsak ding uh ve, amau a sum pia ding. Tua zah i zen e. Na tuncil kum 2 kum 3 sung Mangpau na sin sung na innsap le na nek le dawn ding a kicing ding amau hong pia ding. Pawlkhat bang tua ahih cianga sawtpi om khin napi-in Mangpau sin lai veve. Bang hanga nuam a le tua pen a kumpi hi lel ahi ve. Bang hang Kawlgam nuam lo, bang hang India nuam lo. Ngian nei ngen tawh kithuah nuam lo pi maw. India lam hi le calak vive nuam lo pi maw te. Mangkangte gam a nopna pen amau lungsim uh siangtho mahmah lel. Tua hanga ei mi nupi pawlkhat in bang manghai. Mangkang cu a hai nak tam lua, mut zo lel hang. Khaw ci maw. Kumpi a nopna gamah leitung nuam hi, gam nuam hi cih a tel mahmah minam, kuamah hilh kul lo ah a tel i hih man, i nuntakna zong vantung hitaleh, leitung hitaleh, dawimangpa'n hong uk leh Jesu hong up kibang lo cih a tel lua ahih man a tua thulu kitel a kihilh sansan hi ve. Topa Jesu na na ki-uksak sin dih uh na nuntakna uh. Hong uk nai loh na om uh leh, zani-in ah piangthak lote, Pasian um lote tona i nei a, zan a kong to khempeuh na lungngai kik unla, Jesu in a uk mite tawh etkak dih uh, koi uthuai na sa zaw uh hiam? Kei Topa thupha tawh Zong na hau ngei, zong na zawng ngei kai ve maw. Nuam zong na sa ngei, zong na genthei ngei. Tua teng khempeuh tawh Pasian ka neih khit nung uh ka tawi khai ciang Pasian mah teltaksa zaw e. Pasian mah in ung uk le nuntakna bucing pen maw, lungkimna tawh kidim pen. Tua ahih manin ah Topa i ung ukna i gen phapha nuam a, Topa in ah a uk minam bek hi loin innkuan mimal ahi dingin Topa in na vekun thupha hong pia ta hen. Malaysia kong pai cilcil pen pan ka thugen pawlkhat hong gen kik nuam ing ei. 2000 le bangza le kong pai pen. 23 mate. 2023 ZCA camp ah kong pai pan tuni dong Malaysia kong pai sima Pasian in ka gen ding hong piak na mangngilh het loh ding uh bangzah hiam hong gen hong in ah. Nungkum a kong pai pen a Pasian in hong piak pen ei le ei kihehpihna pen kiniamkhiatna hi lo hi ci hong tangko kai ve nungkum a. Na na ngai kha uh hia tua? Self pity maw. Ei pen ei le ei kihehpih, ka khankhiatna tua ci. Ebiti biti ci. A kiniamkhiat taktak i sak leh a zak thadah ding gen kha leng nak kiniamkhiat lo veve vam zezen ci ni. La khawng phuak in a hehpih huai thei thei a phuak. Self pity, ei le ei kineu muhna i cih pen humility, kiniamkhiatna hi lo ei ve. Na mangngilh ngei kei uh tua. Dawimangpa bel nang le nang kisimmawh ding, nang le nang kineu muh dingin bangmah tantung ngei lo ding ang deih e. Ahi zongah Pasian in kiniamkhiat ding, Pasian aw nang lo tawh bangmah hi thei keng a ci ding ang deih in ah, aman tua na cih ciang hong lawnto nuam e maw. Kibang lo ahi maw, kibang lo. Tua ahih man nang le nang na kisimmawhmawh kenla, hong simmawh nuam dawimangpa zong sawlkhia inla, Martin Luther bangin ah, Martin Luther in thu a nget le dawimangpa kiangah va pai in, Martin Luther, na mawhnate cia va sim daudau ci e. Ahi zia Martin Luther in bang gen hiam cih leh, ken zong tua a laidal pen ka la in a tawpna ah tetelestai, hih teng khempeuh aman Jesu in pia khin hi, ka zozo hi cih sil ka tum ci e maw. Dawimangpa in hong kaih niam sawm leh singlamteh en unla, Topa Jesu in aman pia khin a zozo hi, tetelestai na ci dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ka tan sawm lai vuan dinga nu le pa kikhen in ah kithusiamsak a, ka pa tawh omkhawm lopi, ka pa kiang va pai in, Pa, kei tan sawm lai vuan ding thu ngetsak aw ka ci a, ka pa'n thu ngetsak in, Pasian aw, nang amau le amau kihuhte huh na hih manin ci mawk. Ei lai sim mel lo a, bang dan hiam khat a magic dan a on nading hong piak theih khak le kici. A sim zahzah na gelh theisak in ci lel dih mawk in, a sim lohte zong theisak in ci dihsak leh. Ei lamet bang kei sia tua thungetna cih pian a maw. God help those who help themselves ci a ka pa'n. Pasian in amau le amau kihuhte huh hi ci. Tua pen man lo ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak lo. Lai Siangtho na sim leu cin maw, amau le amau a kihuh theih loh mana Pasian a samte Pasian in huh ahi ve. Topa, kei le kei, kei hanciamna tawh vantung tung zo kei ning. Kei hanciamna tawh leitungah zong na maipha ngah zo kei ning. Tua ahih manin guaktang mahin bangmah suan ding nei loin ka Topa Jesu khephungah, singlamteh khephungah hong pai ing i cih ciang maw, Pasian in, yes, tua munah hi ei na om ding ka deih, tu-in hong domto thei ta ning ei ci. Bang hang hiam cih leh thu hoih khempeuh a suk lamah luang e, tui a suk lamah luan banga nang na sang om luan le Pasian in hong luang suk lo ding e. Hong domto thei lo ding. Domtoh kulte pen maw, a nuai-a omte kidomto e. Pasian nuai-ah na lutlut lecin Topa in hong domto ding ahi maw. God help those who know they cannot help themselves and need God. Amau le amau kihuh thei lo a kithei a Pasian kiang a tai pahpahte Pasian in huh ahih manin Malaysia Zomite themkhat ringgit khawng i san zek ciang thupi kisa pahpah kei ni. Ei pen i zawn luat man zong ei diam aw thei lo, mi neih zah zaw nei lai lo pen themkhat i sumbawm khawng sum tawh kitatsat kei leh hi pah lo lo deuh. Millionaire khawng tawh thu ngen khawm hang a, i kiangah khukdin ang kap hawhaw uh a, Pasian mai-ah bangmah hi keng a cih ciang. Ei dollar bangzah hiam khawng i neih man a, khukdin zong haksa sa dek a, lukham khawng a koih nuamte ding a zumhuai mahmah e maw. Thupi kisa baih lo kei ni. Kiniamkhiat leng Topa nong lam toto ding hi. Tua ahih man khangnote, self pity is not humility. Ei le ei kihehpihna pen kiniamkhiatna hi lo ei aw. Stop it, stop it. Nang le nang kihehpih ko, Pasian kihehpihsak ko. Pasian nong hehpih leng senpi lel ding. Ei le ei kihehpihna zang a dawimang pan inn tung pan hong diangkhiasak nuam e. No. Pasian nong hehpih leng senpi lel e. Nung kong pai kong gen, hong gen kik ning. Ka zawlpa Sam, 93 kum a a pan hong nusia hi. Mali pai ding a pai pen tuni dong kimu nawn lo hi. Nang amah khat vei zong a phun lam za lo ka hi ve. A phun thei lo a diam bel thei kei ing ina. Lawm ngaih vai sim lo a phun za ngei lo. Kihehpih huaisak duaiduai le hi ciang tung lo ding e. Tun Word for the World International a sem ina. Bangkok a tentan pe khin hiang pai ei ve. Naupang no a pan a sihsan hi. A nu tawh khangkhia lo lai. Ei le ei kihehpihna ci khong dawimangpa kiang pan ahi maw. Pasian kihehpihsak lo cing Topa nong domto ding hi. Limtakin hehpihna tawh kong deihsak luat man na mangngilh lo ding deih man hi ahi maw. A nihna dingin vampire Christianity cih kong gen lai na thei lo hiam Malaysia te. Kausia tapidaw. Kua teng kausia tapidaw i om ta maw? Tuzan den ciang hong kipan vak lang le ka thugen hong khauh ding ahi, hong gen khol ing ei. Na na ready vo. Tuzan pen kiu a AK pian khat tawh hong kuan kai ve. Pawlkhat hong headshot ding kai ve. PUBG kimawlte AWM tawh hong kuan kai maw tuzan. Pochinki a kimu ni ei. Military base na ut zawk uh le zong phamawh lo. Vampire Christianity cih ciang kausia tapidaw Dallas Willard i gen hi inah. Kau in a mihing si tawp ai ve maw le, ganhing si khawng tawp ai ve maw le. Mi pawlkhat zong Jesu sisan bek tawp nuamin a Jesu deih lo e. Maw, a mawhmaina ciang bek deih inah amah tawh nuntak khop deih lo. Tuate pen vampire Christianity kici, kausia tapidaw. Na kiang ua tek na le un la nang kau nei maw na kici pak dih le. Kausia tapidaw. Kausia tapidaw hi lo ding, a sisan bek a tawp nuam hi lo a, a Jesu ngiat tawh a nungta ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen, mimal kim tawh. A Jesu nei photphot leng, amah tawh kikhawl photphot leng a dang tengin hong zui hi ei. Maw, amah tawh kikhawl photphot leng mawhmaina thupha tuamtuam ten hong zui hi. Tua leh hehpihna, a vanglian hehpihna ci kong gen a. Tua sungah legalism le antinomianism Lai Siangtho tawh kituah lo dan i gen a. Legalist i cih ciangin tua i slide a Lai Siangtho mun khat i sim dia hehpihna tawh. Yeah, computer khoih te, yeah. Legalist i cihte pen Topa Jesu hong sepsak nate, Pasian maipha i ngah nading le vantung i tun nadinga Jesu kicing ahihna a sang zo lo a, amau hoihna bangzah hiam a behlap nuamte pen legalist kici. Tuate tungah sawltak Paul in kammal khauh mahmah khat na na zang lai zang ahi ve. A lipkhap huai mahmah khat na na zang inah, simkhawm nuam i hih man inah, hua, i computer te them ngak pak ni inah. Tuzan khauh lo ding kisa. Hi hi thiat phot zen ni maw. Tua mah inah nau pawpipi a hong kikhawm khempeuh hong zahtak ing ei aw, Topan thupha hong pia hen aw. Na puak uh naute Pasian in khatvei ciang kei sangin sang lap zaw hen la, kei sangin pilsak zaw hen la, kei sang hausak zaw hen la, kei sang Jesu it zaw hen la, nun hoih, khan hoih a nei dingin Topan thupha hong piaksak kimtek ta hen maw, naupang khempeuh. Lem lo i dia. I lem kei le ken kong pen tawm mai dia. I vek a, a kammal i sim tektek ding deih ka hih mana hong ngaksak hi ngei. Na mu thei uh na? I simkhawm dia hehpihna tawh. Galati a lian 1 a neu 8 simkhawm ni. Note tunga ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin kote a kipan vantungmi dongin ramto tua a hong milhpa hell khuk sungah tung ta hen. Galati khua a pen Pasian Jesu hun kei, vun atna zong behlap ding hi, ei gamtat zong behlap ding hi hong ci uh leh sawltak Paul in lungdamna thu kong hilhsa uh tawh kikalh a gen khempeuh anathema, hell gam pai hen ci kammal zat khum mawk hi. A langkhat leuleu ah Topa Jesu sanggampa Jude in ah, Jude a lian 1 a neu 4-na, antinomian te na kap leuleu. Antinomian cih ciangin ah, ei, hehpihna sungah om ta i cianga i ut bangbangin om leng zong phamawh lo. Pasian in Jesu mit tawh hong en ta i cianga mawhna khempeuh zong ngah lo lel, phamawh lo a cite na zang ei uh hia tua bang? Tua bang na om uh leh simkhawm ni, Jude a lian 1 a neu 4. Bang hang hiam cih leh Pasian thu a ngaihsun lo mi pawlkhat eite lakah kuamah phawk loin hong lut sim uh a, amaute mawh gamtat ngamnate a selna un Pasian hehpihna thupha a lehlamin hei-in eite in khat bekin i neih i Mangpa le i Topa ahi Jesu Khrih a nial uh hi. Hih bang mite gimthuak ding thu tanglai pekin Lai Siangtho in a gensa thu ahi hi, ci. A langkhatah hotkhiatna Jesu le gamtat a behlap nuamte Pasian in sang zo lo. Ahi hang Jesu nei kici napi ut bangbang a hehpihna paulap a omte zong sang zo tuan lo, man lo, vantung tung tuan lo ding ci. No koi zaw a om? Koi zaw i om a le? For certain individuals whose condemnation was written about long ago have secretly slipped in among you. They are ungodly people who pervert the grace of our God. I Pasian hehpihna pen thanghuai a zang ci. Hehpihna paulap a ut bangbang a om. Vantung tung mahmah ding hong kisa dep lai. Jesu simmawhte hi ci ahi Lai Siangtho munin. Topa Jesu nuai-a pa gelh hi ahi Jude in ah. Joseph le Mary ta James khit ciangah Jude hi. Tua gelh hi. AWM te kipan tai maw, AK te kipan tai maw. Zani tak dan huan huan te ngom nawn lo mai thei maw. Tua ahih man Zomite legalist lah hi kei ni, Jesu tawh bangmah lah behlap sawm kei ni. Ahi zongin ah Jesu in i nuntakna hong puah zo lo, mawhna hong zawhpih zo lo ding danin Jesu simmawh kei ni. Maw, next slide ah i paipak ding hehpihna tawh. Tuzan set zo khong zong gen gawp ding maw. Titu a lian 2 a neu 12na in, 11na tawh gelh khop ding dan ve, phamawh kei. The grace of God has appeared. Pasian hehpihna hong kilang a. Pasian deih lohna bang nate tungah no i ci hong kisinsak hi ci. Pasian hehpihna sungah om kici teng khut hong lik pak dih vua leh. Hehpihna sungah om teng. Lungdam ei. Hehpihna na tan pen un mawhna tungah i cih ding hong kisinsak hia? Ahih kei leh mawhna phamawh kei, hehpihna sungah om, hu, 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 hong cisak hia? Lai Siangtho in hehpihna man pen in ah Pasian in hong hehpih lua. Mawhna hangah singlamteh tungah si liang pen ken bang hangah kibang mawhna va bawlbawl thei lai zang ding ci-a i cih ding hong kisinsak hi ci. Na hehpihna tan pen in mawhna tungah i cih ding hong sinsak kei leh hehpihna man hi lo ei aw, ka Zomipihte. Kuamah khem zaw in om kei ni hehpihna tawh. Lai Siangtho in hong gen khin hi. Tua hangah maw, Rom a lian 5na sim leucin, mawhna a tam semsem leh hehpihna khang semsem hi. Rom a lian 5na dong ei ve tua pen. Gukna bang a leh gukna a lian khat, sorry, gukna a neu khat bang a leh, tua bang ahih leh mawhna i bawl ding hiam, Pasian hehpihna khan semsem nadingin? KJV, God forbids, Pasian in phal dek suai lo. Bang hangin ei hehpihna sungah om khin, Jesu a nei khinten mawhna bawlbawl lai ding hiam ci e. Pawlkhat Rom a lian 5na tan bek a khawlin piahtana hi ve. Gukna simsuk dih uh. Hehpihna sungah omte mawhna in ung uk nawn lo ci e. Mawhna in ung uk a, a ut bangbang peipei thei lai leh hehpihna sungah om nai lo cihna hi a nang. Tua ahih man i hehpihna telsiam dan zong Zomite in limtak ngaihsun pha ni ei maw. Tua pen 2023 hia le, Mali a kong puak hi. Limtakin hehpihna tawh na na ngaihsut phatphat ding uh tuate hong gen nuam ing. Tuzan a ding Lai Siangtho mun khat phenkhawm lai ni. Timothy nihna a lian 3, a neu 3. Zomi cialpi a gen dingin Pasian hong piak hi. Timothy nihna a lian 3 a neu 1 pan hong sim ning. Nitawp ni hun pen a lauhuai hun ahi ding lamtak phawk in. Tua hun ciangin mite in amau angsung ding bek ngaihsunin, huaihamin, kisialin, kihisakin, mi zahko-in, nu le pate thu mang loin, lungdam theihna mel nei loin, biakna lungsim nei loin, mi khual loin, hehpihna nei loin, mi gensia-in, ngongtatin, kihtathuai-in, thuhoih deih loin, ciampelin, thukhual loin, kiphasak gawpin, Pasian don loin, pumpi nopsakna bek deihin, biakna thu a phuatam teng zui napi-in, biakna hangin vangliatna thu a omte deih lo ding uh hi. Tua bangin a gamta mite na pelh in. I deihna pen biakna thu a phuatam teng zui napi-in, biakna hangin vangliatna thu omte deih lo ding uh hi. Limtak hong ngaihsak un aw, tuzan a sermon pen hehpihna tawh hong thum phapha ing. Hih na telsiam uh leh hong manpha mahmah ding hi. Dena ka gen pen telkhian kei uh. Pasian in i hihna bangbang a hong sang mah a hehpihna tawh, a mawhpi mah hong sang e. Kei zong number 4 pi mah tawh hong sang e. A hang a hehpihna vanglian lua ciang a hehpihna nong ngawlsak zong hong khelkhel a ci kai maw. Hong khel pen hehpihna mah hi. Hehpihna in hong khel kei le bel hehpihna hi lo kha ding nang a pen. Ahi zong a tua i Lai Siangtho simna munah biakna thu a puatham teng deih in a sungah vangliatna deih lo cih pen nakpi takah tuzan hong sutpih ding kai ve. Ready hia? Ready maw? Nai khat na tu zo uh dia hia? Sualate tu zo ding maw? Ok. Hol dih, khangno thei mahmah ve hong tutung cialpi. Kum 17 nuai lam teng khut hong lik dih uh a, 17 vei nai maw kai cia. Khut beng ni e, pina takah ve. Kum 20 teng, kum 20 nuai lam teng. Wow. 30 nuai lam teng. A tamzaw 30 nuai lam. 40 nuai lam teng. Hei. Kum 60 nuai lam teng. Kam Hau hun lai-a teng. A ci kha si zen maw, mi pawlkhat upat muh lua. Dinosaur hun lai-a teng. Facebook ah mi pawlkhat kinialna ken zong nidang Facebook ka zat lai ka na en thei zel a. Hotkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo cih pen a kuamah tek lunglut hi ve. Na mu ngei uh hia tua debate pen? Gupkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo. A both side bang a om kei ve maw. A tua lam a ci tawh, tua lam a ci tawh, cik kikap ngengngeng kei. Ngaihnop thei mahmah, sutnop thei mahmah hi ve. Ken zong ka ngaihsutna hong kum nuam pong ngei tuzan. Ang na lawp lawp ah kei ua kuamah hong gum lo ding hi ngei ci hong gen khol hi ngei. Hotkhiatna kitan thei maw, gupkhiatna kitan thei lo maw cih kiselsel in. Ahi hanga a phi a kipia khempeuh ka na etet, ka na etet leh a thu kidong leh a phi kibang lo hia le ci nuam dekdek ka hi ve. A dawnna kibang lo hia le ci dek. Bang hang hiam cih leh Christian church history a pawlpi tangthu ah hotkhiatna kitan thei maw, tan thei lo cih question a kidot ciang, cih dotna a kidot cianga a kidotna hang pen gentehna dingin ah Hebrew Lai Siangtho bang na sim uh leh Khristian hi khin napi, Khristian hi ing ci napi, bawlsiatna hong tuah uh cianga Khristian biakna nusia in ah Judah biakna zuih kik sawm pawlkhat hong om e. Tuate pawl in hotkhiatna tan ding maw tan lo ding ci ahi ve mi kinial pen. I telsiam hia? Ai kei leh Charles Templeton maw, Chuck Templeton dante, Billy Graham ma Mangkangte laka thugen minthang hi. Billy Graham in a thungip khai-ah a zuih hi. Billy Graham thugen ding a pattah. Ahi zongah liberal theology, Lai Siangtho sangin, Lai Siangtho nangawn a kiplet nawn lote kiang vok kai phetphat kha lai zang ahi ve leh. Pasian hong um nawn lo. Why I'm not a Christian, kei bang hang Christian hi nawn lo cih laibu bawl ahi ve. A bul pan a tawptan ka simsak hi inah, pilna ciang bel na nei dek ci kha sese. Ahi zong a hehpihhuai mahmah pen, nidang a mi 6000 mai khawng a thugen gen pa pen, ken Pasian um nawn lo hong ci. Pasian um nawn lohna laibu hong gelh. A sih ding cianga Lee Strobel, Pasian um lo, Chicago Tribune te journalist minthang, gold medal a ngah liang, thukan siam, case kan siam ahih mana taden saite na Chicago Tribune, Chicago, US a, taden tawh kisai a lian mahmah ten gold medal a piak liang, Pasian um lo pan Jesu thu hong kanin kum 2 a kan khit ciang mah Christian hong suak e. Nial theih hi kei, Christian biakna a man mah hi ci-a Pasian um lo pan amah Christian hong suak inah, Christian pana Pasian um lo pa man interview va bawl e. Khat pen Pasian thugen, Pasian um lo suak. Khat pen Pasian um lo mi minthang, Pasian um hong suak, a pil tuaktuak. Pasian um lo, Pasian um hong suak pan, Chuck aw, Charles Templeton aw, nang a si ding hi ta, na kum la tam khin ta. Jesu tawh kisai na ngaihsun kha ngei hiam? Amah tawh kisai na ngaihsun kha ngei hiam ci-a dot leh, Charles Templeton inah ICU sungah zato inah om khiukheu pen, danah hong tuto pian in, a video zong om ahi ve, hong tuto pian inah, I really miss him. Topa Jesu phawk mahmah ing ci mawk e. Phawk mahmah ing. I really miss him. Mi hotkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo cih hawh a kinial uh cianga, tua bang Charles Templeton dante hong piangthak kik thei diam, Jesu hong it kik thei diam, ai kei it khuan om nawn lo maw ci ei ve mi kinial pen. Ahi hangah ei kinial pen, zu va kham kik leng ka hotkhiatna ka tan diam ci hoih lel tak e. Ang va kawm leng ka hotkhiatna ka tan diam. Ka ut bangbangin om kik leng ka hotkhiatna ka tan diam. Tua tawh kisai zenzen bel Lai Siangtho sungah kician lua, na ut bangbanga om nuam lai mi na hih leh piangthak lo ci lel e. Maw. Ei dotna ha, ei dotna, a dotna, a question bel kibangin i dotna hang pen na kibang het lo se hi vio. Ei a pen i mawh nop mana sia khat peuh in ut bangbang om theih nading khuan hong pia leh ci a ut lua dong hi hei hai zen hi ve. License to sin, dena Jude in a gen, grace pen mawh theih nading letmat banga, hehpihna pen mawh theih nading letmat banga zang nuam a, a dong hi lel tak hi ve i pen. Thupi lo dan. Lai Siangtho mun pawlkhat i en suk lai dia hi projector te hehpihna tawh. I simkhawm dia. Pasian i it ciangin amah thupiakte a zui i hi hi. Eite a dingin amah thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Amen. Pasian tate i hih leh leitung nate zo ci. No na zo uh hia leh? Amen. Yes, ahi hang i zo hia. Kam tuam paupau na kam tawh mi gensiat hong kithuah leh bel uih lel ei. Ka sungten bang ci leh uih lei a cihte, deyong a cihte pawl ei maw. Lai Siangtho mun pawlkhat i en lai pak dia. Simkhawm ni. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi. Hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi, ci maw. Johan gelh hi ei. A kammal gen taktak pen Khristian piangthak takpite tuk thei lo ci lo. Thanem thei lo ci lo, tuk thei mah, thanem thei mah. Ahi zonga mawhna zongsang nawn lo ci e. Va bawlbawl nawn lo ci e maw? Ei ate pen a nawngkai pen nungtolh zongsang. Tuk zongsang, tuk kha i cih leh tuk ni lo kibang lo ei ve. Piangthakte tuk kha thei mah, Jesu nei takpite hang tuk ni lo lo hi. Maw? Tua hi ve i Lai Siangtho in a gen. Bang hang hiam cih leh Pasian lungsim pai uh ahih manin, a Mangpau a sim na ci, because they have the seed of God, Pasian khaici a sung uah om ahih ciang a ci. Kha Siangtho a sung uah om ahih ciang a ci ahi ve. Ka nupi Vung Zam pen ka lungna, ka lungnat ciang ka papi in zong a neih a lamteng mah bei a, Vellore ah India zato inn hoih penpen ah va ensak in ah, a kal laih. Ka late khat i, pasal khat i kal tawh hong kilaih ahi ve. Sum tampi bei ahi. Kum 20 bang dam ding a ci uh, kum 7 khawng bek hong nuntakpih hi. Ahi zong a lamdang mahmah pen, a kal hong kilaih leh ka nupi pen mi zen. Ei lakah a zen kua om? Senpi zong nidang zen ngei. Zen ngei. Sia Thangta zong zen ngei. Sia Kham Khual zong zen ngei. A ngei. Sia Lian Bawi bang zen pian lai maw? A gawng ziuhzeuh. Cin Bawi dan cin i khangnote a dingin ah. Zani khangno khat in hong message in a Sia Cin Bawi ciahpih ta in. Ci mawk. Midang in hong suhsak ding lau, ci nuam pian le kilawm mawk ahi ve. Ka nupi pen a zen zitzet hi in ah, a ngo zitzet ahi ve, sangsia sem. A kalna, a kal, ka late a khat tawh kilaih hi. A lamdang mahmah pen, a kal hong kilaih ciang maw, hong vom e. Hong thau, biang mul peuh hong nei e. A kala pen in a mul nei ahih cianga. Lamdang lua man zong lamdang sa e. A mel ma, a dam, a cinat ma mel theite in a cinat khit nung a mel pen lamdang kisa e. Tua ciang a mul khong kiat zel kul, nidang a mul nei lo a ngo hilhial pen. Ka gen nop i tel hia? Kha Siangtho i sungah a ten ngei leng kilangkhia hamtang e. Hong khel hamtang. I kal neng nangawn a kikhel a, i mel khala nangawn kilaih zo ahih leh Kha Siangtho nei in na gamtat a kikhel zawh kei leh bel nang a Kha Siangtho hi lo in kha gilo ahi ve. Kha nin ahi ve nang a pen. Maw, ka thugenna pawlkhat ah ka gen zel pawlkhat hong gen kik ning ei. Ei mite a pen kha gilo mi sungah lut le mi gilo sak ci um in. Gilo lua kisa pasal thum in i mat le zong kiman zo kei khawng ci in. Ang Kha Siangtho mi sungah om ciang mi siangtho sak thei ki um lo zel se. Kha Siangtho nei na hih leh siangthona lampi a man hong kha ding. Aw, zaza hoih ngei kei ni teh. Ahi zongin hong hoihsak toto ding ahi ve. Hong puah toto ding. Mawhna damdama zo toto, zo toto. Tu kuma na lelh le mai kuma na lelh kibang lo ding. Gualzawhna nei toto ding maw? Pasian nei takpi hi leh. Ahi zongah a nawngkai pen, ei pen hun tawp huna sawltak Paul in a gente tawh kibang hi ve. Tampi tak pen biakna a puathamte deih a, a sunga om vangliatna deih lo ci. Sia Ziam Pau Pu in a nunga a gen bang, tua Joseph mangmanpa hong pai cih a sermon ding pen khangnote in praise and worship hong neihpih, hong diangpih ziahziah in, kei sermon gen ding tak ciang a praise and worship leader teng a nawl khat a pai un phone hong khoihsan lel tak uh ci. A puatham teng deih in a, a kammal zong lunggulh lo, a sunga om vangliatna deih lo. Tua khang a kiom e. A seidei thei, a khami thei hi ut e. Ahi hang tua in hong khel tuan lo. Tua ciang a ta tengin thuak lah lua. Tuzan a hang ding ang kuan ka ci ve maw? A nuam hia? Ka nanten samkhial hong kisa sim tatau da maw? Mi a pen a tuam dan maw? Kamtuam nial hi lo kai maw? Nial lo kai nung thei uh hi. Ahi zongah mi a pen a tuam dan maw? India Jack Punen kici om e. India te John MacArthur kici hi. John MacArthur i cih pen Sia Khawm Pau te pawl i sang va kahna hi America. Lai Siangtho a sut ngiatngiat, India te John MacArthur kici, Jack Punen pen a khauh mahmah liuleu, tuitung galkap pan hong piangthak a pastor sem ahi ve. Tua pa i zi pen pulpit nangawn a luahsak loh hi a zi. Mi mai zong thu a gensak loh. Ahi hang a zi pen depression nei thei, amah le amah lungkiat natna nei thei e. Ahi hang a kamtuam hong ngah leh a depression bei ci. Ei a te kamtuam na ngah man uh bang a kikhel a leh. Min kamtuam khong ngah uh leh depression nangawn dam lawh thei ve. Ka sungnu gen mawkmawk leng na za leh a heh tam thei keng in. Aman teci a pan ciang a pianthak ma a, amah pen sikan nei, mi kizen luate, bang hiam khat sem lo a om thei lo. Mi kizen luate lungtom ahi ve. Na en leu cin, a lungduaite zong kilumpi pet lele, na kizen luat a om khol lo lele. Ko te pawl, Sia Thangta te pawl, tam gen lo kei ni maw. Ka sungnu bang pen zingsang i thawh ma nangawn a, i ka huan khong om a na kho khin zel e. Ken siam nuih zelin, na sep ding om kei zong a bawl tawm hi ve te aw ci zel e. Amah nidang a kizen luai ciang a mi khempeuh hawm thawh. Ka zite bangin nu hong ciah ding ci a thei uh leh inn sungah leivui them a om hiam nangawn a zong uh hi zen ahi ve. Hong tung pen cia hang ding a kiready ding ahi ciang a, ka naute, ka ute khat hang hat lua, a tanu nun, nu, record ni in zingsang simin a khui danin hong ni ci zen e. Kibang den ahi ciang a, a hang ding lot ngah ta. Khangnote, na nute uh tua ci a kul pawlkhat om hia? Ina, tua pen ka sungnu pen tua bek hi lo. Kikhawm nangawn pai leh biakinn konga, dena upa pan bang ci sia le, meihal biakpiakna ci a le. A minte bang ngaih thei mahmah se. Meihal biakpiakna hi pai leulau zen. Pasian in hong sansak zo takpi tam ci bel thu tuam hi ven zin maw. Na phuah khong a siam thei mahmah hi viang aw ei. Biakinn sungah ihmute zong siate huh ci se hi viang a maw, huh sia sem ci maw. Huh sia i cih pen siate deng thu a na nget saksak a lususute pen huh sia hi ci se hi viang a maw. Biakinn kong khong a zate kikhawm ci napi a, a mai khong a zong tu nuam lo, a nung a amau ut ut ahihte khong mudah mai, hawm thawh mai ka hi ci. Ahi zong a Pasian mite in thu hong ngetsak in ah, ka pianthak takpi a Kha Siangtho kong neih takpi ciang, biakinn kong a zatepte, a nung a a ut bangbang a omte khong ka hehpih tha suakin Pasian itna tel leu ka utin, ka telsiamin ka muhdan kipumkhe ci. Amau zong Pasian nei leh lungsim takpi a bia thei ding uh ka ci in ah, ka hehpih, muhdah sang hehpih in ka it ci. A taten nu pen tuam hi mai, a lungzom tom nawn lo, hang nawn lo ci uh hi. Zomi kha mi khempeuh Kha Siangtho nei taktak i hih leh, Kha gah i cih pen lungduaina, itna, pumpi ki-ukzawhna khawng ci. Tuate khawng i vekin nei zen leng aw, Pasian maipha i ngah ding dan. Hong ko hi lo a, Lai Siangtho tawh kituakin kha mi ni a ci lua ka hi maw. Tua i vei gengen a biakna ciang bel ute. Worship zong nuamsa tek, khangnote bang. Music zong nuamsa lel. I vek a, a lam thei lo zong om lo. Kei tawh sem cih lo. Zan a ka lamna uh zong minthang mahmah tai ve tun. Music zong a lasa thei lo zong kiom lo mai hia le, ei mite pen. Siam cih a siam vek mai ve ang aw. Ahi hang a la, a pualam a en leng nuntakna i kilamdang luatna khong om het lo. I Facebook post te khong, Biakinn a kizangzangte post ding khong tawh kilawm het lo. Aw. A puatham ciang deih in a sunga om vangliatna i nuntakna hong khel thei pen deih lote hong khang ding ci. Tua khang hi kha zenzen tam aw Zomite. Tua khang hi kha zenzen tam. Kei bang ka pianthak cila lawm kinei lo. Tangsem hiza ka ngaihna pen a dang hi lo ina. Ko university kah khawm ina. Amau bel commerce department, ko sociology le philosophy department hi ina. Amau bel tua lai pek pana mi hoih. Sikan nei, John Maxwell te hawh a simsim khin uh hi ina. Ei bel a lusu bui ciang a sang ina. Lawma zong kinei ngam lo e. Ka pianthak ciang ka lawm luite thuah leng tuk ding cih kithei ka hih cianga lawm nei lo a kum li khawng om. Tua lai-a ka lawmpa khat bangin kikhawm kuan leng a nang bek piangthak kisa maw hong ci zel e. Amah hihte i hih theina lo cia. Ei zong kem i lut ve le. Nang bek a lut kisa maw, va tua ci tua maw, kigossak. Hong ci, kigospel sak a cihna e. Tomlakin kigossak. Hi zen e. A min bang ngaih hi zen. A puatham deih, a khel thei vangliatna deih lo maw. Kum li khong lawm nei lo kam ciang ken tangsem zahtak pipi a message in na lawm kong hi thei diam va ci kai ve. Ka mai etna laibu va let song hi lai kai ve. Sakhin zong a tatna ding kuam kua khua ci lo. I pu i paten. Tua ciang Pasian lawm hoih hong pia e. Pasian it lawm hong pia. I lawm in zong na tampi na sai maw. I lawm hoih in zong na tampi na sai. Na lawm kong hi thei diam ci ka va nget ahi ve. Tua pan ko Pasian thu kithuah to in lawm hoih mahmah hi to. Ka gen nop pen i vek a biakinn kitung e. Missionary te hong tung pan i vek a biakinn kitung, i vek a zong la kisa thei tek, ahi hang a puatham ciang bek a pai lo a, a vangliatna in a khel mi kiom in a khel loh kiom sese hi ve aw. A puatham ciang bek i hih leh Jesu kumpi a om kha nai lo hang a, Jesu leitung a na kumpi ahih kei leh vantung a zong na kumpi hi lo ding a, vantung lut kha lo ding hi aw. Tua ahih manin ah a puatham ciang bek hi lo in ah Topan a khel mi ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho in ah mawhna tawh kisai tense thum zang in ah, tense pen tuni lawmten Kawlgam a ko ka grammar sinna uh ah present tense, past tense, future tense, present perfect tense, present continuous tense cihte in sin lo hi ung. Verb 1, verb 2, verb 3 ci-in khen hi ung ci e. Ken tua tha ngah lua e. Tua ci le semin a ci le present perfect e, verb 1, 2 maw. A ci se ve maw. Verb 1, 2 kigawm khawm maw ci. Lai Siangtho in ah verb 1, 2, 3 na zang ei ci ni e. Present, hih dan a na gen, hotkhiat ka hi khin a, tu laitakin zong hotkhiat ka hi a, mailam ah zong hotkhiat ka hi ding hi ci e. Mawhna tawh kisai ah zong maw. Mawhna dan thuakna tawh kisai ah Jesu in kei tang hong sihsan a ka suakta khin hi. Kha Siangtho hong kipia ahih manin mawhna vangliatna panin zong ka suakta khin a, Topa Jesu hong pai kik ciang, vantung ka tun ciang mawhna omna panin ka suakta ding ci e. Na man uh hia tua? Mawhna dan pan suakta khin. Mawhna vangliatna pan zong tu laitak a suakta, mawhna in hong uk nawn lo. Bang hang? Kha Siangtho in hong uk ta. A sawt lo ciang mawhna om kiuhkeuh lohna tung ding. Nang e le mawhna vangliatna in hong uk lai hia? Ahih kei leh Kha Siangtho in hong uk. Jesu nei i hih leh, we are being saved from the penalty of sin. We are saved from the power of sin. And we will be saved from the presence of sin. Kong gen kik lai ning maw. Mawhna tungah thukhenna pan Jesu hang kisuakta ta. Kha Siangtho hangin mawhna vangliatna pan kisuakta ta. Mawhna in hong uk nawn lo a, mailamah mawhna omna pan suakta ding hi hang ei. A presence pan ngaklah huai zen si. E ka laibu a, ka lawmte aw, kong laigelh khat hong simsak leng. Mawhna that in, mortification of sin. Zummawh takin kei laigelh bang sim hithiat ning ei maw. No zong lai hong gelh o, thang pen ung ei. na khet nading uh na neih kei uh zong ngen ngam lel vo, na gelh ngam uh leh a khet ding hong vaihawmpih nung e. Ahi hang a hoih hiam cih bel hong sit phot ding ka hi uh maw. A gelh khempeuh khen lai zang lo ding hi. Den ciang bale sem na gelh sawm pen hong vak zo ding zi cih khat hia le na gelh sawm hia. Leitungah gulgu hat pen in a kiciamteh pen Australia a om taipan ahi hi. Gulgu hat pen maw. Mi khatvei a tuk ciangin a gu pusuak pen in mipi cing 100 bang that zo ding hi kici hi. Hih gul pen i inn sungah na kual ngeungau laizang le manlang takin gulmante kisam ding a, i pu i paten bang ci a leh gul khawng inn sungah hong lut leh a lu tan lo a pusuak lo ci ve maw. Manlang takin gulmante kisam ding a, amau huhna tawh tua gul kimanin kithat ding hi. Huhna hong pai pah man kei le zong ei hih theih zahin hanciamin kithat pelmawh ding hi. Khangluite in inn huang sungah gul lut a si loin pusuak lo cih paunak bang na nei liang uh hi. A takpi in bel tua gul sangin a mihing siatna dingin a gu a hat zaw, a tawntungin nopna khempeuh hong kipatna Pasian tawh hong khen thei-in, tu laitak mahmah in zong mimal, innkuan le minam tampi a siasak dikdek pen mawhna hi. Tua hi napi-in i lungtang le i nuntakna kitengsakin a ut bangin kivak kawikawisak hithiat laizang hi. Za hia tua pen? Gulgu nei ei hong that thei khat i inn sungah om le a lu tan ding hi napi hanga en mawhna i sungah tualbualsak hi ve ang aw. Ei hong it Pasian tawh hong khen mawhna, i zi ta tawh hong kisiasak mawhna, a hun lopi a nupa hong kikhensak a, a hun lopi a mi tagahsak a, leitung a nuam losak mawhna pen en zualbawl hithiat laizang hi ve ang aw. Tuzan ka awng za khempeuh i vekin i mawhnate that leng, a lu sat tan leng, Zogam bek hi lo a Zomi khempeuh zong pal lun ding hi ve. Pasian maipha ngahsak lo pen i mawhna hi. I mawhna tek that leng, aw, Pasian maipha ngah leng maw. I gen siatsiat hang Mangkangte khong decolonization, Mangkangte ukna pana i thuakthuak teng khong i cihcih hang amau thupha ngah mi khempeuh a uk hi lele. Leitung pen a gal hathatin tanglai pek pana gam na la uh ahih cianga, tun zong Australia khonga a gam neite pen ko a ding hi, ko gam hi, nong suh uh hi a cihcih hanga bangzah ta in kapkap duaiduai leu zong a nei ding tengteng lingleng cikmah ciah ciah kik nawn lo ding e. Pasian in thupha hong pia nuam leh ei a ding zong gam hoih gam pha tampi hong pia thei e maw Pasian in. Ahi zongin tua bang a piaktak minam i hih kul ahi ve. A piak nungzau hia tua pen piaktak minam i hih kul. Thupha a kem zo minam i hih kul ahi ve. Zomite a hau zong om kiukiu mah hang ei hang khang nih a hau zom i tawm dan len zo lo mawk hi ve lamdang dan. Bang hang mawhna that lo i hih man hi. Guai ken nuamsa sansan pan ve nge no na cim lo ta uh hia? Ha? Cim nai lo maw? John Wycliffe kici hih Lai Siangtho Mangpau ah a let masa penpen pa, Latin pau ah, Latin Vulgate pan Mangpau hong let pa John Wycliffe kammal hoih mahmah khat hong gen nuam veng aw. Bang gen hiam cih leh man, i sungah Kha Siangtho hong tun ciang, the Spirit make us lust after righteousness hi. Mangpau theite tua na za uh hia? The Spirit make us lust after righteousness. Kha Siangtho i neih ciang numei i et lah, pasal i et lah bangin Kha Siangtho in thumaanna, siangthona le Pasian deihna bang nuntak nopna pen hong en lahsak hi ci zen e. Hu! A kammal a hoih dan. Topa Jesu in numei khat na et lah leh angkawm na hi ci a zat kammal pen hong zang in ah man, Kha Siangtho i neih ciang diktatna, thumaanna, siangthona ki-en lah hi ci. Come on. Aussie a khangno naupangte ci, "Come on, bro," a cihte pawl ve tua pen. Bro zong hi lo, "Come on, bro," lai maw. Yo, cih nuam huai mai ve maw. Siangthona en lah. Siangtho nuam lua kidek zo lo. Siangtho teitei mai. Bang hang? Kha Siangtho in hong ompih ciang a. Na telkhial kei un maw. Piangthakte in mawhna nei lo a ci hi lo kai maw. Ahi zong a den a i Lai Siangtho in leitung zo a cih pen maw, i telsiam dingin hih danin hong gen leng. Ka khe khawng hi a va koih to kha dekdek. Nidang pianthak ma rock la sak ciang speaker tua va kikoih zia lai cia. Oi. Het beng kha dek. Piangthakte dynamics tin ciang hilh ning ei, piangthakte mathematics pen. Mi hong piangthak ciang, Pasian hong neih takpi ciang, Pasian tawh amau kitehkak uh ahih ciang a, Pasian la siangtho lua ahih ciang a, amau cing kisa lo, siangtho kisa lo uh ahi ve. Ahi zong a Pasian in a na puahpuah ahih ciang a, leitung tawh teh ding a bel siangtho uh ahi ve. I telsiam e tua pen. Leitung tawh teh ding a bel siangtho, ahi hang Pasian tawh teh ding a siangtho lo i ve Khristiante. Leitung tawh bel i kibat loh kul ahi aw. Kuala Lumpur Zomite leitung tawh a kibang thei lote hi hang. Leitung tawh kibang lo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Zo suk nuam ta ing in ah. Ka mai-a a tute zong i ki-it mahmah hang. I kawngte zong sawt daih lo kha ding ahi cia maw. Hong kho lo ding. No sual tungah tu hi mawk na hih man un ah ka zawhna lam ah pai leng. Khatvei thakthak lungdam ei maw, Kuala Lumpur, Malaysia Zomite nong it nong ngaihna uh Topa'n thupha tampi hong pia hen la. Na sun mang uh na lungtupte uh Topa'n hong tangtungsak hen maw. Nidang in ah ka gengen sa ahi zongin ah, kei nuntakna hong khel ahih ciangin ah hong gen kikkik leng. Crimson Group kici in ah rock group khat om a, rock la sa liahliah. Tuate in la khat nei in ah, tua la pen ah pasal khat gamkeu gam a khualzin, a tui teng dawn bei ta. Hih dan a, a gamkeu gam a khualzin pen a dangtak lua ta. Mun khat a pai leh hand pump mu, hand pump na thei lai uh hia nidang a? Hand pump te kua tengin hand pump thei ban. Thei ban ci. Tua nidang a ci ci. I voih kaikaite. Thei lai hang mate. Tuate a pumpna om lo khat a na om. A sik lawng bek. Lamka ah ko pawl khang lai-a Manipur kumpi in ah bus ngak nading tutna sik tawh hong bawl leh khamtheih tengin zan khat a ciu gumang ziau. Khamtheih man ding a tutphah teng zong zuak khin. Thupha hong pia pen in bel hong pia nuam ve aw ei. A sang ding a na om mahmah lo hi ve ang aw, poi mahmah pen maw. Tua pen lai, amah zong lungdam lua, a va pai dek leh, a va pai dek leh a hihna pen na na om lo. La hi ei, tua ka gen pen la sungah kigen hi. Ahi zongah a kiangah tui thawl khat na na om. Lungdam lua, ka dangtak tawh tui ci-in ah a lak leh a nuai-ah laidal khat na na om e. A tui thawl nuai-ah laidal khat na na om in ah, tua laidal pen a bang kigelh hiam cih leh, khualzinpa aw, traveller, dangtak mahmah cih kong thei hi. Ahi zongin tua tui pen dawn kei in, a sin hong inla, tua hand pump a khut koihsukna om lo sungah a tui teng bua lut in. Na buak lut leh tui tampi hong phulkhia ding hi. Tua ciangin hih thawl pen dim kik inla, hih lai tawh a kiangah koih in. Ahi zongin na huaiham manin ah na dangtak lua ci-a tua tui nang bek a na dawn gaih leh, na khualzinna adingin ah na tui thun kik ding om nawn lo ding a, na dangtak kik ding a, na si ding hi. Ahi zongin tua na duh mahmah pen sungsuk lecin tui hong phul ding hi. Na thawl dimin thun inla, na khualzinna ding zong tui puak beh inla, na dangtak dawn inla, ahi zong nang khitate a dingin ah koih in ci. I telsiam hia? A lai na gen nop na telsiam uh hia? Zomite nuntakna khat bek nei hi aw. Nuntakna khat bek nei hi hang. Tua iplah lua a, ei bek a i zat leh tawntung sihna la ding hi hang. Ahi zongin ah tua i neih sunsun nuntakna pen Jesu sungah bawsuk leng, kipumpiak leng, aman a kang ngei lo tawntung dong a nuntakna hong phulsak ding ahi. Tua hangah C.T. Studd, England te cricket siampa, cricket minthang, millionaire hi, sum tampi nei, hong piangthak, a neih a lamteng zuak in ah missionary a hong kuan. Africa, China te a kuan in tuni dang WEC kici in ah mission organization lian tampi nei. Tua pan a laikhak ah bang gen hiam cih leh, only one life to live, soon to be past, nuntakna khat bek kinei a, a sawt loin bei pah ding a, but only what done for God will last. Pasian a dingah i sep bek kikho ding a, tawntung a kimang ding hi ci. Nuntakna khat bekbek i neih pen Jesu kiang pen hi ci a cialpi bawl hang kuan hi ung ei. Tua mah kisik huai lo pen hi ci-in ah hong to ding a hong kuan hi ung. Na pia nuam uh tam, na pia nuam kei uh tam, no thu hi. Ken bel zawn zong na tuak kha ing, hauh zong na tuak kha ung, Topa thupha tawh. Leitung ginat lohte zong na tuan kha ing, Pasian Kha Siangtho kithuahpihna zong na tang kha ing. Teel theih hi leh, teel theih hi lo, teel thei ka hih ciang, Topan hun hong pia ahih ciang, Pasian ka na teel a, kum 15 val ka kizui ta Pasian tawh, khat vei zong teel khial kisa lo hi. Na teel nuam uh tam no? Topa tawh na kithuah nuam uh tam? Na kithuah nop uh leh no thu hi. I innkuan khawng hong susia sia, i minam khawng hong susia, i u le nau kikal khawng hong susia sia, mawhna pen hehpihna sungah i om leh kizo thei ci mawk hi ve Lai Siangtho. Hong dam ding hi, hong dam ding. Hong dam pelmawh ding. Bangzah ta in a sia zongin hong dam ding. Bang hang hiam cih leh Pasian i belh leh i belhpa citak a muanhuai a man hong lenkip ding ahih man. Zo nuam hi veng, khat kong gen lai pak mai aw. Aw, kidek zo lo, sorry. Na thuakte ta mai ua nuai a teng. ZCA ten na kiza khinsak lo kei un la, tangthu khat no kiang kong gen khit khat gen ding hi ngei. Hong na ihmutsan kei un maw. Nidang in ah Vietnam gam pen le Cambodia gam pen, Vietnam gam bang Pol Pot kici pa migilo mahmah khat om in, communist gam uk makai khat hi. Tua pa in ah Vietnam gam limlim ah Khristian biakna om lo ding, Cambodia lam ah zong Khristian biakna om lo ding, Khristian khempeuh that ding, Buddha khempeuh zong that ding, kuaman hih gamte ah biakna nei lo ding a ci ei ve maw. Biakna in mi susia hi, biakna deih lo ci. Tua ciangah biakna nei khempeuh a Khristian a Buddha deidan lo that pah ziahziah e man. Tua laitak America te zong om. America galkapte i kamphen pen Hian Pham kici pa hi. Hian Pham in ah America galkapte kamphensak, Pasian nasem evangelist va paite kamphensak. Ahi zongah Pol Pot galkapte hong hat ciangah America ten zong nusia, Vietnam pen communist te khut nuai-ah hong om ciangah Hian Pham pen hong kizongkhia e. Hong zongkhia un ah, nang nidang in ah Khristian te kamphensak, galkapte kamphensak na hih ciang thauhlanzi hi ni teh, America te thauhlanzi hi ni teh ci-in ah, detective, CID hi ni teh ci-in thonginn sungah koih uh ei ve. Hian Pham pen Khristian hoih mahmah hi. Khangno kum 17 bek hi. Pasian a ding a nuntakna a pia khat hi. Pasian a cih man a kamphen pen thonginn tun lawh e. Thonginn sungah kum 2 a om sungah Lai Siangtho zong kisimsak lo, laibu dang kisimsak lo, Karl Marx le Engels gelh Communist Manifesto bekbek sim, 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 simsak mai uh, zingsang sim, nitak sim a, a kumpi in simsak. Biakna i cih pen lungsim thanemte ahi, biakna i cih pen gam susia ahi, biakna i cih pen thu a tangzai nung musak thei lo a lungsim neute ahi ci vive, kigelhsuk, kigelhsuk mai. Karl Marx lai gelh khempeuh lot ngah dektak phial kai maw, ka pianthak ma thupi sa kai cianga. Aman zong kum 2 sung tua vive Pasian um lote lai vive hong sim leh a tawptawpna zo pian mawk ei ve. Zo pian mawk ahih cianga ni khat thu ngen in ah, Pasian aw, om takpi na hih leh, a om takpi na hih leh, zing ciang tan hun hong pia ning hi, ci na hi. Pasian kiangah bangci hiam khat a nong kilah kei leh hong um zo nawn kei mai ning. Hih communist-te laigelhte um ta ning, Pasian aw, ci. Amah lametna bel zingsang a thawh cianga, a lupna pan a thawh cianga thonginn sungah sawltak Paul dan a vakin kap ding a um. Ciu, ci ni. Aw, Pasian om takpi ci ding a um e. Pu Mung Thang Biak Mung dan a maw, Topa ka pianthak takpi le ka dekmul hong thosak in. Zen. Ki-ap in. No, tua bang pawl na om uh hia? Ko Lamka lam a thupiangte style thei peuhmah maw. Ka Pu Mung Thang Biak Mungte lawmta bang, lawmta hi dan a kigual in ah, siapa in mi sawn puk ziahziah ta. Mah zong ngaklah luai dan a ding pen, a kiangah pen in a lu a khuat le a tong tawh khoih khai cia tuk. Ai, zen e, siapa zong ngak zo nawn lo. Tua thonginn sunga pa zong, Topa bang hiam khat a vak maw, bang hiam khat. A zingsang cia bangmah thu piang lo. Ahi zongah a lamdang mahmah pen tua ni pen tua galkap bupa in ah, nang va pai inla, nang va pai inla, ekbuk va hah in ci. Mah zong ekbuk a va hah leh laidal them khat va mu. A Communist Manifesto cih loh, Karl Marx le Engels gelh pen cih loh, mu ngei lo ei cianga, a et leh ek them na bang. In ahi zong aman zong mu nuam ahi ciang Mangpau dan a mu ciang, aw Mangpau Vietnam pau hi lo ci a hah leh Lai Siangtho a na hi. A tua a galkap bupa pen in a ek a tawsiak nadinga Lai Siangtho zang na na hi. Nasia veve maw? Pasian a mudah vanglakte zong. Joseph Stalin, Russia-te kumpipa a sih dinga, a ihmumu lai pen khanglo in vantung lam khat vein in a khut tum gemgam in a sisuk e. Pasian nak muhdah ven tua in kibangci ho khelh zezen vai tam thei. Ama dinga bel vantung om lo ding ahi ve. Tua ek bang lai pen a sawpkhiat le bang Lai Siangtho mun dingin na um ua le Lai Siangtho na na hi. Rom a lian 8. Pasian in amah a it mite ding na khempeuh a hoih lamin hei hi. Tua Lai Siangtho a muh ciangah khutal a, Topa nang ni khat bekbek zong nang um lo a hong koih nuam lo na Lai Siangtho hong pia zen maw? Lungdam lua, pai, mi muh ding lau, a lupna nuai a sel, a zingsang ciangah ekbuk khah ding kivolunteer. Ekbuk a Lai Siangtho, ek khahna kipai teng sawp siang a kep le Rom Lai Siangtho bup ngah e. A sawt lo ciang suakta, Vietnam pen hong hoih. Inn a ciah, inn ciah ta. Vietnam nusia nuam, America taisim nuam. Tua pen ni khat communist teng pai leuleu, kong va kiu. Kong va kiu in, Hian Pham, hoi, thusim za ung, nang America pai dek maw, nang Vietnam a sim a nusiat sawm maw ci leh, nusia peuhmah lo ding, nusia peuhmah lo ding, tua bang thu om lo, na tua ci leh thonginn hong koih nuam ung ci, i tua bang om lo ci, takpi maw hi ci. Tua hi leh ci-in ah, a galkapte pai kik, a pai kik uh ci Kha Siangtho in a lungsim a na siam, nang bang hang zuau phuak ci. Amah zong kisuang la lua khuk din, Topa, nang hih ciang hong tun ci-in ah ken nang hong muang lo zuau phuak themthum zel, tua galkapte peuhmah hong pai kik ngeingei a thu hong dot leh paikhiat sawm mah ing ci ning ci ki-ap e. Tua ki-ap khit a thunget khit ciang galkapte pai kik. Kong va kiu. Hian Pham, Vietnam galkapte, nang Vietnam nusiat sawm maw? A sim a taikhiat sawm maw? Long bawl a ci ve ua, long bawl. Gunkuang bawl maw tua? Gunkuang a gol pian a neu keukau hi lo. Bawl a ci ve ua set tawh tai theih nading. Gen cian aw ci leh, pute, hi mah ei, na thuzak uh man mah, bawl sawm mah ing, ka inn nuai-ah a sim bawl hing, bawl khin ta, a taktakin a tuzan a taikhiat sawm hing. Tua Vietnam galkapten nung hilh lungdam ei, ko zong taikhia nuam kiton ni ci. Tua zan a taikhia uh. A tom a gen in ah Thailand tung uh, Thailand pan UN siau in America tung. Tun Hian Pham pen California economics professor sem e. Pasian na na bel dih uh, amah na utna na gam hong tun thei lua. I galte nangawn zanga aman amah deihna hong tangtung thei. Tua za hoih Pasian a bel hi ve hang aw. Tua za hoih Pasian a belte hi maw. I next slide i pai pak dia, ka projectorist te. Tua pen bel lunglut mahmah ni uh te. Tua tawh zo takpi ding hi ta. Tua ciang bye bye hi ta ding e. A ban a pai ni. A ban a pai lai ni. Hihte gen khin hang. Khangnote, Mikang pau sim thei khempeuh hih laibu na sim un maw. Dr. John Lennox, Oxford University a science professor hi, mathematics professor, tinsia professor hi a, PhD thum nei hi. Amah bangci khuak nei se i diam thei lo. Khat pen bioethics ah, a dangte gel science le philosophy ahi. Artificial intelligence and the future of humanity, set zo i cihte le humanity maban ding cin aman mangmuhna tawh tua AI i cihcihte a kituah zia ngen khawm ahi ve. Upmawh thusai kapa gente hi lo, mipil hi ahi, Oxford University pan Christian hi. Hih laibu na sim o hehpihna tawh. Mangmuhna khatvei ciangin leitung khempeuh a uk ding mi khat hong om dinga, ganhing khat hong om dinga, na khempeuh a piang thei ding hi a cihte khong. Tua China Muslimte vengte na thei uh hia China? China kumpi na bawl dante na sim ngei uh hia? Muslimte venga Sen gamah surveillance koih e. Tun Aussie zong hong pai leu cin maw? Mawtaw 600 ci cin, 60 a tai ding pen 80 khong i tai le a zing ciang a sum khong in ang tung thei e. Amau na thei lo lel. Tua dan a Sen gam a Muslim gam a maw, social surveillance in a mun tuamtuam ah set tua AI zang a surveillance bawl in. Tua Muslim ten nin paih ding hun a pai hiam, nasep tun ding hun in a tun hiam ci a hih lianlian un a, a point uh a khang a kiam bawl uh hi ve, khangsak kiamsak. A kiam bei ngeingei le koi a om uh a kithei lo, kithat e. Tua ci a Sen kumpi in Muslim te village khat uk ahi maw tun. Thuphuah tawm hi lo ei tua pen. Tuate pawl hih laibu ah na na om ding ahi ve. Tua hi ciangah a sawt loin AI, artificial intelligence zangin a mangmuhna ang tangtung ding hi ci hi Oxford te mipilpa gen hi. Hih laibu ka sim le ka lungsim ah transhumanism kici pen hong suak ahi cianga a next slide a pai pak leng tua hong genpih ding inga. Tua zawh ciang, thin di transhumanism kici tulai hong khang mahmah in a bang thu hong om hiam cih leh. Nidangin a mihing pen kikhang toto ahi ciang ci in a tun hong hih sawm uh pen. Tun Australia maw? Setzo robot siavuan om ta e. Setzo siavuan om. MBBS te theih ciang thei. Va pai ding cin a, na natna teng va gen le cin. Aw, nang na natna pen tua hi, tua zatui na ne in ci a man hong hopih ding in a. Tua na hoih zawh kei leh specialist na mu in hong ci ding e. Lunglut huai na sa uh hia? Tua pen leitung mipilten bang bawl sawm hiam cih leh, tua bangah a pil set zote i pil theihna chips te pen mihing sungah koih dingin, tua mihingte pen zong hong cidam zaw ding, zong hong hat zaw ding, zong hong pil zaw ding, tawntung a nungta ding cih transhumanism kici in a tu laitak mipilte hanciam laitak hi. Zo thei kei unteh, Pasian phal kei inteh, a tomin gen in. Ahi zonga kong gen nop zawk pen tutung mipilte tun buai panpan uh e. Mihing sungah na koih ding mihing pen a tuama hatsak tuam ding ci uh e. Pilsak tuam ding. Ken zekai uh teh a ci ka hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in i pianthak pan a tuama chips kul lo a, leitung khempeuh, vantung khempeuh a theipa kha i sungah hong koih a, kei hong thahatsak Jesu hangin na khempeuh ka hih thei hi ci e maw? Piangthakte, mihing mawkmawk hi lo i hi aw. Kha Siangtho nei mihing ei maw? Leitung a zozo thei hi hang ei. Kumpipa Jesu nei leng Kha Siangtho nei tawh a nei lote kibang lo. Leitung le mawhna zo theite hi hang. Tua kumpipa nuai a om a, leitung le mawhna zo in a, leitung a la Pasian nopna ngah in a, vantung la ngah dingin Topa in Zomi khempeuh thupha hong pia ta hen. I la makaite hong pai uh hen la, la hong sakpih uh hen la, tua khit i vekin dingin a ken thupha piakna tawh, thungetsakna tawh hun zawhna nei ding hi ngei maw? Dingto dia i vekin. Na ziat lam khut tawh cih lai sa thei dia. A hoihna a vang le na gen zo hi lo, a muanhuai ve Topa. Hunte kikhel in a kisiat a, cingma hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngai, ama thu dong kei zong, hong itna kilai zel. Nau bangin nong kepna lian lua e, lungdam in Topa kong phat hi. Na siatna Pasian in ei a dingin a sia gel lo hi. Amen. Amah a itte a dingin ei muh danah a sia pen nangawn aman a hoih lamin hei hi. Tua Pasian nang na deih maw? Mawhna in hong uk na cimtak hiam? Dawimangpa'n hong uk na cimtak hiam? Siate hong thungetpih sese zong kisam kei. Nang Pasian na sam dih. Topa'n hong lawng ding hi. Zomite in Pasian tawh kisai-ah second hand thupi i sa. A thungen thei zaw deuh maw? A sia zaw deuh maw? A kua zaw deuhte maw i pakta? A taktakin bel Pentecost ni hong tun khit pan Pasian in ah nang tektek first hand ah hong kithuahpih nuam hi ve aw. Biakinnpi a Pasian tawh i kikal a dang puanpi kitan khin a, siampi dang kisam lo a nang Pasian kiang va zuan thei ta e. Thungen thei dang kisam lo, thungen theite simmawh hi lo ka hi. Thupi lua uh ahi zongah nang direct a Pasian tawh kithuah thei ta e. Amen. Bang hanga Mosi Egypt gam nopna teng a theipa pen gamkeu gam kum 40 a zin sung uh a Egypt ngai-a phun het lo, lungleng het lo. Bang hanga Egypt gam a silate pen Pasian in limtak kem napi Egypt gam ngai-a khasia phun uh ahi tam, a hang na thei uh hia? Mosi in Sinai mual tungah le tua lopa a kuang laitakah amah tawh Pasian first hand a, amah ngiat tawh Pasian va kituak ahi ve. Israelte bel second hand a Mosi Pasian in a ompihna pen tungtawn bekah amau Pasian tawh kithei uh ahih cianga amau Egypt ngai kik e. Leitung ngai lo a lunglenlen loh na ut leh tuzan Pasian aw, I want a first hand encounter with you. Kei mimal in a tuam vilvel in ka kikal a siate zong kisam kei, siampite thungente zong kisam kei, nang tawh kei Pasian tuzan hong kituahpih ve na ci sin dih. Mawhna lunglen pan hong honkhia thei e. Leitung lunglen pan hong honkhia ding hi tua hi. Nang mimal a dingin Jesu i vekin khatvei i samkhawm dia thu ngenkhawm ni maw? Vanglian Pasian aw, aw Topa aw, mi vanglel tak khong tawh lungkim nawn kei ung. Nang tawh ko ngiat, nang tawh kei ngiat, aw nang tawh amau ngiat kimu tuah inla Topa Pasian aw, mawhna ngai-in lungleng nawn lo ding, a nutsiatsa uh leitung ngai-in lungleng nawn lo ding thupha hong piaksak in Topa aw. Aw Jesu kumpi in hong nei in a Topa Pasian aw, tua kumpi Jesu sungah lungkim mahmah, a nutsiatsa uh Egypt gam ngai-a lungleng nawn lo ding thupha hong piaksak in. Tua dingin nang tawh first hand encounter with you, Lord. Topa aw, nang tawh, nangmah tawh kituahna ngiat Jesu min tawh hong piaksak in ci-in ah ka mai-ah ding khempeuh thupha ka pia hi Topa aw. Oh, may they experience first hand encounter with you so that they will not have, oh, a withdrawal symptoms that pull us back, oh Lord. Topa aw, nangmah in amaute a lungleng nawn lo ding, mawhna gam dawimangpa gam a ngai nawn lo dingin nang tawh kisutuahsak inla, nang tawh first hand in kithuahsak in, aw Mosi bangin Topa aw, nangmah kiang kong thum hi. Nang tawh kithuahsak inla, nang sungah dingkipsak in aw Topa, please. Hehpihna tawh Topa, hih lai ding mi khempeuh na thupha hong piaksak inla, nang tawh kithuah kha in. Nang sungah ka nuntak ciangun na khempeuh a hoih lamah hei hong enkhial ngei het lo Pasian na hih lam a theihna dingun hong kepsak in aw Topa, nangmah kiang kong ngen hi. Vanglian Pasian aw, en ve maw Topa, nang hong lunggulh man a hong paite, Egypt gam dawimangpa ukna le mawhna saltanna a ngai nawn lo dingin, Mosi bangin Egypt gam a ngai nawn lo dingin, nang tawh mimal a kituahna vekun hong piaksak in aw Topa. Mawhna lunglen a nei nawn lo ding piaksak in aw. Nang sungah nuntak a nopzia na tuak khasak in aw Topa. Thungen theite tung, siate tung pan bek hi nawn loin amau ngiat in ah Topa nang tawh kituak dingin thupha hong piaksak in aw Lord, please. Hehpihna tawh na hehpihna kong thum uh hi Topa. Tua hehpihna tuzan hong tangsak ve, tua bek mah in ka nuntakna hong khel zo hi. Nang kong neih kei uh leh Topa, ko bel leitung tawh kisai in ah vangsia mahmah hi ung Topa. Ahi zongin nang hong nei le ung la tawntung ngah ding ka hih manun mi hampha pente hi nung Topa. Nang kong muang uh hi Topa. Amen. A utte na ciah un la, ahi zongin a utte in Pasian tomsi kibia khawm lai pak dia. Pasian aw, Sia Khualte tungtawn hi lo, ka pastorte tungtawn hi lo, kei tawh nang mahmah tuzan hong kihopih in, encounter hong neisak in Pasian ci-in ah Topa i sam lai pak dia. Topa nang bek kong muang uh hi Zomite in. Nang hong sung in Topa aw. Nang hong liah in Topa aw, kong kisam pah uh hi. Pasian na na samsin dih. Aman hong surprise ding hi, na lamet loh takin hong khoih thei ahi maw. Pasian na na samsin dih. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw, bittakin na kha lim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah tawldamna lim sungah hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawmsak in. Pasian aw, ko nang lo muang ding nei lo ka hih man kong sam uh hi. Aw, Topa nang kong sam uh hi. Nang lo muan ding nei kei ung Zomite in Pasian aw. Aw, tuzan in tamkham in nang kong sam pah uh hi. Hong sung in, hong liah in Topa. Ka gam uh hong liah in Pasian aw. Ka innkuan uh hong liah in Pasian aw. Nang hong sung in ka minam uh Topa. Ka mimal nuntakna uh nang kong muang uh hi Topa, kong sam uh hi. I minam bup in Pasian i muang dan pulak khawm ni. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw, bittakin na kha lim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawmsak aw. Topa aw, nang lo muan ding nei lo ka hih manun hong pulak hi ung ei. Nang nung kep kei le bel ko mi nuai-ah om den ding hi mai Topa. Mangkang gam ah la mi nuai-ah om nung e. Ka inn uh ah la mi nuai-ah om nung e. Nang hong zong minamte tua ding lawmlawm in bel hong phal den sam ken aw Topa. Na minamte Israelte nangawn mi nuai-ah om den sam kei. Ko thilthial Zomite zong hong phawk inla, Topa aw, kong lunggulh uh na thei hi. Puatham bek a lunggulhna hi nawn kei, sungtawng pan hong lunggulh ta ung. Na vangliatna zong ngai ta ung Topa. Hong hehpih inla, ko hong sung inla, ko hong liah in aw Topa, please. Hehpihna tawh kong thum uh hi Topa. Vanglian Pasian aw, nangmah in ni thum sung tawntung Zomi Bup Cialpi a 17 veina nong kithuahpih man lungdam kong ko uh hi. A nipat ni pan tuni dong nangmah mai-ah hong ki-apte hong mangngilhsak kei inla, kei hong zahtakte ka zahtak ding a ci Pasian in hong zahtaksak inla, hehpihna tawh gah suangsak teitei in ci-in ah kong thum hi. Ko teng hong khel lecin zong minam bup kikhel zo ding ahih man nangmah in hong khel in Topa aw. Mawhna gal hong zosak in, dawibangpa gal hong zosak in, bang hang hiam cih leh ka kumpi uh muanhuai na hih manin nang kumpi in kong nei uh hi Zomite in Jesu aw. Ka kumpi uh hong hi den ta in. Zomi Bup Cialpi a 17 veina a Zomite kikaikhawm in Pa Pasian hong itna lungngaikhawm a, a Tapa kumpi gamah hong kha Pasian a phat dingin hong pai mi khempeuh, i Pa Pasian hong lainatna, a mit nauta bangin hong itna, mangngilh ngei lohna thupha Topa in hong pia henla. Amen. A Tapa ukna sungah daihna tawh kidim, nopna tawh kidim, gualzawhna tawh kidim, a nuam mahmah kumpi gam sungah hong kha henla. Aw, mawhna lunglenna le mawhna zawhzawhna Kha Siangtho vangliatna tu le a tawntungin note ah hong hi den ta hen. Amen. Lungdam e. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e, mi khempeuh maitai in a mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasia siate hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e. A itna nong lungdamsak, lungkim tuakin hong omsak, i lungsim sang kha in Topa i phat hi. Koi-ah i mu zen tam maw, Pasian tate kikholhna mah nuam mah tawh. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e, mi khempeuh maitai in a mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasia siate hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e. Mun khat peuhpeuh om ta leh, nih le thum bek hi ta leh, Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang holim a nuam zaw, koi-ah i mu zen tam maw, Pasian tate kikholhna mah nuam mah tawh. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e, mi khempeuh maitai in a mu nop si ei Pa Pasian. A kiphasia siate hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cing nuam e. A itna hong lungdamsak, lungkim tuakin hong omsak, kipha ziahziah ciang mah.